Nunatsinnut nunatsinnilu angalanermut malittarisassat sukaterneqaqqipput. Avataaniillu nunatsinnut tikinnermi angerlarsimaannarnissaq piumasaqaataaqilerpoq. Danmarkimi tuniluunnerup annertoorujussuunera peqqutigalugu angerlarsimaannarnissamut maleruagassat siornatigut atuusimasut atuutinneqaqqilerput. Siorapalummi innarluutilinnut sullissinermi unammilligassaqarlutik Avannaata Kommuniani borgmesterip nassuerutigigaa aamma takusaqarfigissavarput, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmillu aallarniuteqassaagut. Nunatta iluani nunanillu allaniit silaannakkut angalanermi piumasaqaatit nutarterneqarput. Peqqissutsimut Naalakkersuisup aamma nunatta nakorsaanerata angalanissamut malittarisassat nutaat tusagassiortunik ullumi katersortitsinerminni saqqummiuppaat. Siullertut nunatsinnukartut tamarmik angerlarsimaannarnissaat piumasaqaataaleqqissasoq saqqummiuppaat. Aappaattut tikittut tamarmik meeqqallu 12 inorlugit ukiullit coronavirusimik tunillatissimannginnermik uppernarsaateqarnissaat piumasaqaataalissaaq. Pingajuattullu nunatsinnut angalasut nunattalu iluani angalasut tamarmik qanermut assiaquteqartalernissaat piumasaqaataalissaaq. Danmarkimi nunanilu allani coronavirusip annertuumik siaruaaneranik peqquteqartumik nunatsinni angalanissamut malittarisassat nutaat sananeqarput. Malittarisassallu nutaat ima nassuiarneqarput. Nunatta avataaniit nunatsinnukartut tikinnerminni angerlarsimaannarnissaat aqagumiit piumasaqaataalissaaq. Tikinnerminniilli ullut tallimassaanni coronamut misissorteqqissinnaassapput imaluunniit ulluni 14-ini angerlarsimaannarsinnaassallutik. Danmarkimi tuniluunnerup annertoorujussuunera peqqutigalugu angerlarsimaannarnissamut maleruagassat siornatigut atuusimasut atuutinneqaqqilerput. Illoqarfinnulli nunaqarfinnullu uani allassimanngitsunut ingerlaqqittussat immikkut malittarisassaqarput. Angalasummi uani allassimanngitsunukartussat illoqarfinnut ukunanut takusinnaasatsinnut tikinnerminni coronamut misissorteqqaassapput imaluunniit ulluni 14-ini mattusimaqqaassallutik. Aatsaallu tunillatissimannginnermik uppernarsaateqarnermi ingerlaqqissinnaassallutik. Taakkulu akissutissinissaminnut naammagittartariaqassasut Henrik L. Hansenip oqaatigaa. Og der må vi sige til alle rejsende, Angalasunut tamanut oqarusuppugut naammagittartariaqassasusi coronamut misissuinerit arriissinnaammata. Sineriammiittunullu aamma unammillernartoqartartussaavoq ingammik illoqarfinnut anginernukartunut pissutigalugu misissuinerit Nuummut aamma nassiunneqaqqaartartussaammata. Illoqarfinnut allanukartussat illoqarfinni mattusimaffiusussaniinnerminni ineqarnissaat kommunimit isumagineqassasut Anna Wangenheimip oqaatigaa. Taassuma saniatigut nunanit allaniit nunatsinnukartut tamarmik coronamik tunillatissimannginnermik uppernarsaammik peqartariaqarput, tassa meeqqat aamma ilanngullugit misissortissimanermik takussutissamik tunniussisalissallutik. Qanorluunniit ukioqaraluarunik covid-19-imik tunillatissimannginnermut uppernarsaateqassapput. Meeqqat coronamut misissortittalernissaat oktobarip ulluisa arfineq-aappaanni atuutilissaaq. Meeqqallu aamma tikinnerminiit ulluni taaneqartuni angerlarsimaannarnissaat piumasaqaataassalluni. Nunatsinnut nunattalu iluani angalasut tamarmik qanermut assiaquteqartarnissaat aqagumiit atuutilissaaq, meeqqanulli 12 inorlugit ukiulinnut atuutissanngilaq. Nunatsinnut nunatta iluanilu angalasut tamarmik qanermut assiaquteqartarnissaat aqagumiit atuutilissaaq, meeqqanulli 12 inorlugit ukiulinnut atuutissanngilaq. Mittarfeqarfinniittulli tamarmik soorlu mittarfeqarfinni sulisut angalasullu tamarluinnaasa qanermut assiaquteqartalernissaat piumasaqaataalissaaq. Pingaaruteqarpoq ersarissassallugu taava angalanermuinnaq kisimi killissaqartinneqarmat. Taava imaappoq taxartitsisut pisariaqanngillat. Kisianni sulisitsisut pisussaaffigivaat sulisortik illersussallugu akiuiniarnermi. Sulisut qanermut assiaquteqartalertussat sulisitsisuminniit qanermut assiaqutissaanik tunineqartussat angalasulli namminneq qanermut assiaqutimik pisisassasut ilanngullugu paasissutissiissutigaat. Angalanissamut malittarisassat nutaat unnuap qeqqaniit atuutilissapput. Meeqqanulli malittarisassat nutaat oktoberip ulluisa 11-aani 7-aani, utoqqatserpunga, aatsaat atuutilissallutik. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerat ammaanersiorneqarnerani tallimanngormat oqalugiaataa Inatsisartuni ullumikkut oqallisigineqarpoq. Naalakkersuisooqatigiit illuatungiliuttuisa oqaaseqaamut isornartorsiuipput. Naak coronap ilungersunartorsiortitsinera nunatsinnut suli ajornartorsiortitsigaluartoq Inatsisartut ukiakkut ataatsimiipput. Naalakkersuisullu siulittaasuata ammaanermini oqalugiaataa aamma tassunga sammiveqarneruvoq. Nunarsuarmi nappaalanersuup nalaani. Oqalugiaallu illuatungiliuttunit ima naliliiffigineqarpoq. Inuit atugarissaarnerulernissaannut sammинngippallaartoq. Pakatsinarpoq, oqaluttuaannartoq, siunissamut tikkuussinngitsoq. Misigissutsit, misigissutsit, misigissutsit. Gentagelser. Uteqqiinerit oqaatsit kusanartut piviusorsiunngitsulli. Coronavirusimi pillugu Kim Kielsenip oqaaseqaataani annertupput. Oqalugiaammili aamma aalisarneq, aatsitassarsiorneq, sanaartorneq, meeqqat atugarissaarnissaat ilaatigut sammivai. Tamakkuali illuatungiliuttunit naammagineqanngillat. Inuit neriunarnerusumik siunissami isiginninnissaat amigaatigivarput. Inuiaqatigiittut ineriartoriaqqiffigisinnaasagut taavalu uani pingaarnerpaatut naalakkersuisooqatigiit illuatungiliuttullu imminnut ataqqeqatigiinnerusumik inissisimasinnaanerat uani eqqarsaatigalugu tusarnaarnerusinnaaneq. Altså, det er det, jeg synes, der manglede i formandens Ammaanermi åbningstale. Oqalugiaataani piviusorsiorneq amigaatigaara aningaasat suminngaanniissappat aningaasanik attartoqqinniaratta. Amigaataavoq siunissaq qanoq ittoruna naalakkersuisuninngaanniit takorloorneqartoq. Qanorlu ililluni nunatsinni inuit pisuussutip pingaarnerpaat atugarissaarnerulernissaannik takorluuisoqarnersoq. Nuummi Ilulissaninut mittarfissuassat Qaqortumilu mittarfiliornissaq saniatigullu Tasiilami, Ittoqqortoormiuni, Qeqertarsuarmi Nanortalimmilu mittarfiliortiternissaq ilaatigut pissusissamisoortoq Kim Kielsenip tallimanngormat oqaatigaa. Tamannalu sakkortuumik akerlilerneqarpoq. Massakkut aningaasaqarnermut naalakkersuisup ersarissumik oqariartuutigereerpaa aningaasartuutissat nutaat akissaqarfigineqanngitsut, taamaalillunilu aamma mittarfiit assersuutigalugit akitsornerat qanoq ililluni aningaasalersorneqarsinnaaneranik oqariartortoqarani, taamaammat piviusorsiunngitsutut isigaara. Så jeg kan ikke se, hvordan alle de ting, Neriorsuutigineqartut qanoq piviusunngortinneqarsinnaanersut takusinnaanngilara. Kujataarmiut qineqqusaarutaannaanerat naammalerpoq. Taanna erseqqissumik oqaatigerusupparput Atassumminngaanniit. Uanga qaatuppungali mittarfimmik eqqartuisoq Kujataani. Suli piviusunngunngilaq ulloq manna tikillugu. Mittarfiit nutaat sanaartorneqaqqinniarput uffalu takornariat 160.000 tikillugit siunissami inissisimaffissaraluani piujunnaartut nutaamik nalilersuiffigeqqittariaqaraluarnera. Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinneranni ammaanermi oqalugiaat pillugu oqallittoqarnera ulloq naallugu ingerlanneqarpoq. Naak perorsaasut akissarsiatik malunnaatilimmik qaffanneqarnissaat piumasaralugu Inatsisartuni ilaasortanut naalakkersuisunullu tallimanngormat akerliussutsimik takutitsillutik nilliagaluaqisut aningaasaqarnermut naalakkersuisup akuliunnissani piffissaasorinngilaa. politikkikkut akuliunnissaq massakkut piffissaanngilaq, aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq oqarpoq. Perorsaasut akerliussutsimik takutitsisariaqalersimanerat aningaasaqarnermut naalakkersuisup paasilluarsinnaanerarpaa. Paasinarpoq perorsaasut aningaasarsiaminnut sulinerminnullu atukkamik pitsanngorsaavigineqarnissaannut taakku kissaateqarnera taanna paatsuugassaanngilaq. Isumaqatiginninniarnerilli kattuffiit pisortallu isumaqatiginninniartartuisa ingerlatarisarmassuk perorsaasut isumaqatiginninniarnerat politikkikkut akuliuffigissallugu massakkut piffissaanngitsoq aningaasaqarnermut naalakkersuisoq oqarpoq. Mianernarpoq isumaqatiginninniarnerit suli ingerlaartut politikkikkut qalleraatsumik akuleruffiginiarnissaat taanna kaammattuutiginanngeqaaq. Perorsaasut aningaasarsiatik sulinermilu atukkatik naammaginagit Inatsisartut ataatsimiittarfiata silataani tallimanngormat akerliussutsimik takutitsimmata naalakkersuisunut illuatungiliuttut perorsaasut tusaaniartariaqarnerannik oqariartuuteqarput. Arsaq naalakkersuisooqatigiinniilerpoq. Massakkut saapparput. Taamaqaaq alloriartariaqalerpugut, nunatta siunissaa aningaasalersortariaqarparput. Mittarfinnut allanullu milliardilikkaanut aningaasaliisinnaagutta, taava inulerisut nunattalu siunissaanut toqqammaviliisut aamma aningaasaliiffigisinnaasarput. Perorsaasut 550 missaanniittut isumaqatiginninniunneqartut Nunatsinni Perorsaasut Kattuffianni NPK-mi siulittaasup Arnaq Brønlundip oqaatigaa. Nunatsinni perorsaasut pingasuugaangata marluk kommunit atorfeqartitarisaraat ataaserlu Namminersorlutik Oqartussat ataani atorfeqartuusartoq aningaasaqarnermut naalakkersuisup eqqumaffigeqquaa. Kisittaannginnatta sulisitsisut tassani isumaqatiginninniartut, taamaattumik kommuni tassani annertoorujussuarmik oqaasissaqarnerat aamma mianerisassaavoq. Malinnaaffigaarput qanimut isumaqatiginninniarnerit qanoq ingerlanersut aamma killiffik soorunami mianeralugu taanna malinnaaffigilluinnarparput. Sinnaanngilara annertuvoq. Perorsaasut ukiumut aningaasarsiaat ilinniartitsisunut inunnillu isumaginninnermi siunnersortinut naleqqiukkaani ukiumut 90.000 koruunit missaanik ikinnerunerat naammagiunnaarlugu aningaasarsiat malunnaatilimmik qaffanneqarnissaanik Perorsaasut Kattuffianniit piumasaqaateqarput. Naalakkersuisut siulittaasuata nipisattassiissutinik qaffaanermut atatillugu attuumassuteqarnermik eqqartuussissuserisut suliffeqarfiat Poul Schmidt nammineerluni misissuisippaa. Misissuititsinerli 180.000 koruuninik naleqartoq Sofia Geislerip apeqquteqaateqarnerani Naalakkersuisup akissuteqaataani erserpoq. Kim Kielsenip nipisattassiissutinik qaffaaqataanermi saniatigut umiatsiaminik aalisartumut attartortitsisimanera saqqummiunneqarmat tamanna ukkatarineqalerpoq. Eqqartuussissuserisut suliffeqarfiata Kim Kielsen attuumassuteqarpallaanngitsoq misissuinermini inerniliissutigaa. Akerlianilli Inatsisartut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaa suliamik aamma misissuisimasup sakkortuumik uparuaallunilu suliap ingerlanera pissutsit isornartutut taavai. Inatsisartuni ilaasortaq Inuit Ataqatigiinneersoq Mimi Karlsen napparsimalluni sulinngiffeqarallarniarluni nalunaaruteqarpoq. Mariane Paviasenilu Narsameersup sapaatip akunnerini pingasuni taarsarallartussanngorlugu. Mariane Paviasen Narsami aatsitassarsiulersaarnermut akerliusut peqatigiiffianni uranimik naamimik ukiorpassuarni siulittaasuuvoq. Mimi Karlsen sivittajaamik peqqinnani misigisimavoq eqqissillunilu peqqissaqqaarniarluni aalajangersimalluni KNR-imut oqaatigaa. Qaanaap nunaqarfiisa avannerlerpaani Siorapalummi innuttaasuni 40-usunit qulingiluat innarluuteqarput. Innarluutillit ataatsimoorfigisinnaasaannik nunaqarfimmi peqannginnera ilaqutariit ilaannit maqaasineqarpoq. Oqartussaniillu sumiginnarneqartutut misigisimallutik. sullissinermi unammilligassaqarlutik Avannaata Kommuniani borgmesterip nassuerutigaa. Innarluutillilli nunaqarfimmi ornittagaqalernissaat apeqquserlugu. Qaanaap nunaqarfiani Siorapalummi innarluutillit ilaat Palloq Henriksen oqartussanit sumiginnagaasutut misigisimasoq tallimanngormat Qanoruumi oqaluttuaraarput. Coronami artornartoq atugarput tamaani tusaaneqanngitsutut nakkatigut iginnikkutta akineqajaanngitsugut. Siorapalummi illut 14-it missaanniittut inoqarput, nunaqarfimmilu Avannaata Kommuniata sullissiveqarpoq, innaalligissiorfeeraqarpoq, pilersuisoqarpoq, nakorsaataasiveqarluni atuarfeqarlunilu. Innarluutilinnulli ornittagaqanngilaq. Avannaata Kommuniata 1200 kilometerisut isorartussuseqartup illoqarfiit sisamat nunaqarfiillu 21 isumagisaraai. Nunaqarfiit tamarmik kommunimit tikinneqarusuttaraluartut borgmesteri nassuiaavoq. Eqqartortariaqassuarput qanoq, qanoq akulikitsigisumik tikissavagut, qanoq sullissineq allanngortissinnaavarput, iliuutsit, ukua suliarisimasagut amigarsimappata aap taava suleriaaseq aamma nalilersoqqittariaqassuagut. Siorapalummiut kommunimi sullissivimmut saaffiginnissutaat Qaanaamut 50 kilometerisut ungasitsigisumiittumit isumagineqartarput, tamaanimi sullissisut aalajangiisarput. Qaanaamili sulisutigut ilungersunartorsiorlutik borgmesteri oqarpoq. Sulisoqarniarnikkut ajornartorsiuteqarnitta tassa tamakku kingunerigai sivisunerusumik ornillugu najorsinnaanissaanut Qaanaami inoqannginnata. Taamaattumik Ilulissaninngaanniit ilinniartitseqqiinerit orneqattaarlugit Siemens-apleerlugit ilinniarteqattaaraluarpaat. Kisianni taamaalisinnaasoq allamut aamma nooqqittaramik aallaqqaataaneeqqittaraat sulisutigut-una ilungersortugut taanna oqaatigilluinnassuara. Nunatsinni nunaqarfiit avannarlerpaani Siorapalummi najugaqartut innarluutillit ornittagaqannginnertik amigaatigalugu Palloq Henriksen aamma oqaluttuarpoq. Siorapalummili innuttaasut innarluutillit ornittagaqalernissaat kommunimi ilaqutariiqarnermut ataatsimiititaliami qaqinneqassasoq borgmesteri nassuiaavoq. Nunaqarfimmili ornittagaqalernissamik kissaataasoq apeqquserpaa. Aatsaat kisitsisit nutaajummata qanoq imaaliallaannaq iliuuseqarnissaq, nalunarpoq, taamaattumik qulaajaqqaartariaqarpugut qanoq iliorniartugut taamatut innarluutillit nunaqarfimmut taama amerlatigippata, ornittagaqarnissaat eqqarsaatigalugu piviusorsiorpaa sulisussatigut aamma sulisussaqarpugut aamma tamakku apeqqutit qaqittariaqaratsik. Innarluutillit illersuisuat upernaaq Qaanaamiippoq innarluutillillu atugaat pillugit nalunaarusiorluni. Nalunaarusiaq taanna Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimi qaqeqqinneqassasoq borgmesteri Palle Jeremiassenip KNR-imut aamma oqaatigaa. Maniitsup Avannaata Kangiani sapaammi ullaakkut qulingiluanut qiteqquttoq nuna sajummat arlalinnit malugineqarpoq. Nunap sajuffia Maniitsup Avannaata Kangiani 40 kilometerisut ungasitsigisumiippoq. Richterillu nunap sajuttarneranut uuttuutaa naapertorlugu 3,9-tut sakkortutigaluni. Nunap sajunnera Maniitsumi innuttaasut arlaqartut malugivaat. Tamanna pillugu GEUS-imi ilisimatooq ima oqaluttuarpoq. Ikkuluppaluttunik tusaasaqarsimapput nunalli sajunneranik malugisaqaratik. Allat bulldozerit saneqqussorusimavaat. Trine Dahl Jensen Danmarkimi Kalaallit Nunaannilu Ujarassiuutut Misissuiffimmi GEUS-imi ilisimatooq taama oqaluttuarpoq. Maniitsumi innuttaasut qulit missaanniittut nunap sajunneranik malugisaqarsimasut GEUS-imut allagaqarlutik saaffiginnipput. Maniitsup eqqaani nunap sajunnera aatsaat taama sakkortutigivoq, annertunngilarli. Nunarsuarmi tamarmi sumiiffinni assigiinngitsuni taama sakkortutigisunik ullut tamaasa nuna sajuttarpoq. Maniitsup eqqaani kingullermik maajip qaammataani nuna sajummat Richterip uuttuutaa malillugu 3,8-tut sakkortutigisoq Trine Dahl Jensen paasissutissiivoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisi.